Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dan ketemu lagi di channel D Studio Reaction. Halo sahabat-sahabat semua, terima kasih banyak yang sudah mengklik video ini. Saya doakan mudah-mudahan sahabat-sahabat selalu dalam keadaan sehat, selalu dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Baik, terima kasih banyak yang sudah mendukung dan mensupport channel ini. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih buat kalian semua yang belum bergabung di channel ini. Silahkan kalian bisa bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe-nya guys, dan jangan lupa juga ditekan tombol loncengnya supaya kalian bisa mendapatkan notifikasi dan video-video terbaru dari channel ini. Oke. Baik, di video kali ini gue mau nge-reaction salah satu video dari channelnya Kopi Kopi Go ya, yang berjudul 5 kaum pemotong kepala di Malaysia. Oh my god, 5 kaum pemotong kepala. Tidak di luar nalar ya. Kalau ini gue bilang nggak di luar nalar ini. Tapi gue penasaran banget kisahnya seperti apa, tragedi apa sih kok bisa sampai seperti ini guys ya. Oke, langsung kita simak videonya seperti apa dalam hitungan 3, 2, dan 1. Hai guys, selamat kembali ke Oke, kita simak guys videonya ya. Saya Ekram. Menarik, hari ini kita akan melihat antara Ini menarik sih guys nih kalau gue bilang. Di sekitar Malaysia, khususnya di Kepulauan Borneo suatu ketika dahulu. Kepulauan Borneo ya. Kalau pahlawan-pahlawan di zaman dulu balik membawa sebuah kepala bukanlah suatu benda yang ganjil. Oh my god. Ia adalah satu perkara yang normal. Kepala ini adalah sebagai satu simbol, sama ada untuk hadiah mas kahwin ya, ataupun untuk simbolik keberanian mereka sebagai seorang pahlawan. Kepala-kepala ini kemudian akan diletakkan di rumah mereka, kononnya akan memberikan mereka kuasa sakti menjaga seluruh ahli keluarga. Itu adalah topik menarik kita pada hari ini. Hari ini kita akan melihat ini benar-benar menarik banget guys. Kepala di seluruh Malaysia suatu ketika dahulu. 5. Kadazan Dusun. Kaum pemotong atau pemenggal kepala yang pertama kita akan lihat ialah kaum Kadazan Dusun dari Sabah. Mengikut tradisi dan kepercayaan suku kaum Kadazan Dusun, tradisi memotong kepala bertujuan untuk mengekalkan kesejahteraan dan keharmonian hidup di antara sesama manusia dan juga keharmonian di dunia mistik. Walau bagaimanapun, tradisi ini bukanlah boleh dilakukan sesuka hati dan harus ada adab setelah selesai pakai adab guys. Kepala si musuh. Menurut cerita turun-temurun dari kawasan daerah Tuaran sehingga daerah Kota Belud di Sabah, kaum Kadazan Dusun akan menggantung kepala-kepala ini di sepanjang beranda rumah panjang mereka. Ritual akan dimulakan dengan 7 ataupun 8 orang lelaki akan berjalan mengelilingi kampung sambil memangkis ataupun melaungkan laungan peperangan. Setiap lelaki akan mempunyai pedang masing-masing, di mana sarung pedang ini boleh dilihat dihiasi dengan rambut manusia. Di bahagian pinggang diorang akan diikat daun silat, sejenis daun palma sebagai simbolik yang diorang baru sahaja memotong ataupun memenggal kepala. Sepanjang upacara ini ada seorang ketua. Memang kalau zaman-zaman dulu itu ngeri guys ya. Sambil meniupkan sebuah trompet. Setelah selesai berjalan mengelilingi kampung, upacara ini alhamdulillah banget kita hidup di zaman sekarang ya guys ya. Sebagai tanda darah yang sudah diganti darah dan untuk mengelakkan diri dari diganggu oleh mana-mana roh ini. Di akhir upacara ini, pasu-pasu yang sudah terhias dengan bunga akan dipecahkan oleh ketua yang memimpin. Ritual ini sebagai satu simbolik yang pahlawan-pahlawan suku kaum Kadazan Dusun akan sentiasa mampu mengharungi dan memecahkan apa segala cabaran dan halangan yang datang daripada pihak musuh. 4. Kayan. Kaum pemotong kepala ialah kaum Kayan dari Sarawak. Bagi kaum Kayan, ini dari Sarawak guys. Manusia, terutamanya musuh diorang, dan membawa pulang kepala ini untuk disimpan di rumah melambangkan satu simbol kepahlawanan. Kebiasaannya, kepahlawanan diorang ini dilihat dari jumlah kepala yang sudah diorang potong. Banyak, maka tinggilah penghormatan yang akan diorang terima. Kaum Kayan juga jadi makin banyak kepala itu dia penghormatannya makin tinggi guys. Diorang akan memperoleh satu kuasa mistik di mana akan membantu diorang lebih kebal dan kuat. Walau bagaimanapun, jadi itu tuh untuk memperoleh sebagaimana ilmu ya, dilakukan sesuka hati. kepercayaan ya. Kaum Kayan
Ngayau hanya boleh dilakukan apabila Lali Dayung, panggilan kepada Bomoh, Hmm. menerima petunjuk dari mimpi. Biasanya mimpi Bomoh ini adalah sebab semangat di rumah panjang itu yang mahukan darah dan ia harus diberi makan. Oh Itulah my ngayau god. ataupun penggal kepala dilakukan untuk menunaikan hasrat semangat ini agar ketentraman kaum Kayan juga terus dijaga. Ngayau boleh berlangsung sehingga berbulan lamanya dan hanya pahlawan-pahlawan saja yang boleh mengambil bahagian dan meneruskan tradisi ini. Jadi khusus pahlawan 3. aja ya yang Lundaye. boleh meneruskan Suku kaum tradisi-tradisi Lundaye seperti ini guys. sebenarnya Oke. terkenal dengan sejarah diorang sebagai pemburu kepala tegar di Wow. negeri Sabah. Kebanyakan orang-orang Lundaye ini dulunya menetap di kawasan yang berbukit. Tradisi memburu dan memotong kepala ini adalah untuk menewaskan musuh diorang pada ketika itu. Namun Tetap begitu, sih ya, diorang ini hanya tuh akan memilih sebuah orang lelaki apa namanya sebagai peperangan mangsa, sih ya. manakala orang-orang perempuan, warga emas ataupun kanak-kanak tidak akan disentuh dan diburu langsung. Kepala-kepala yang sudah diorang penggal ini akan dibawa pulang ke rumah. Dibawa Dan akan pulang ke rumah, disusun guys. rapi di tiang yang tinggi di Oh dalam my rumah god. diorang sehinggalah mencapai ke ujung tiang. Untuk memenggal kepala manusia juga, diorang menggunakan satu pedang khas di mana ia dipanggil mandau. Kalau kita Wow, lihat pakai mandau mandau guys. yang diorang Oke. pakai ini agak istimewa berbanding pedang-pedang yang lain. Ini Di tuh mana pedang pedang yang ini benar-benar berulang yang diikat terkenal di dan mana-mana jumlah sih ini ikatan nama di pedang mandau tersebut ini guys. sebagai simbol jumlah kepala orang yang sudah dipenggal menggunakan pedang tersebut. Oh Selain my daripada god. itu, syarat untuk seorang lelaki dewasa masuk meminang ataupun mengahwini seorang wanita juga, diorang Oke. harus membawa kepala bersama. Namun begitu, tradisi ini sudah lama ditinggalkan. 2. Iban. Kalau Iban. bagi kaum Iban pula, tradisi memotong kepala ini lebih kepada menunjukkan kejantanan seseorang Kejantanan lelaki. guys. Jadi Kalau di maksudnya, Kota sesiapa Iban ini lelaki dewasa kejantanan yang ya. masih belum Oke. pernah membawa kepala manusia balik, mereka akan dilihat kurang kejantanannya ataupun kurang keberaniannya. Selain Oke. daripada itu, Berarti nyalinya memotong nggak ada kepala guys si kalau musuh tidak pada memotong zaman itu kepala juga ya. Oh my menunjukkan god. yang Tuh. kemenangan mereka Serem menang kali ya. musuh, lebih kepada trofi ataupun simbolik bagi pahlawan-pahlawan Iban. Ada satu kisah melibatkan seorang pahlawan dikenali sebagai Temenggong Koh Jubang. Asal sahaja dia keluar memburu, pasti dia akan balik membawa kepala bersama-samanya. Sekurang-kurangnya satu kepala si musuh. Jarang dia balik dengan tangan yang kosong. Jadi juga dia mempunyai itu kekuatan balik yang luar pasti biasa, dengan sebab membawa ada roh sebuah yang kepala menjaga itu. dan Oh my memelihara god. setiap kali Nggak dia habis keluar pikir ya, ini berburu, benar-benar di di mana luar roh nalar ini ya. Tapi dikenali memang pada sebagai roh zaman dahulu Demang memang dan seperti itu Nabau. ya mungkin guys Jadi ya. setelah kepala manusia ini dibawa balik, pasti akan diadakan satu upacara ritual dengan unggun api yang menyala untuk menghalau sebarang kekacauan dan untuk menjaga kampung tersebut dari bahaya. Namun tradisi memotong kepala ini mula terhenti dengan adanya kedatangan James Brooke ke Pulau Borneo. 1. Murut. Kaum Murut mempunyai kepercayaan yang berbeza tentang tradisi memotong kepala ini. Selain daripada menunjukkan kepahlawanan diorang, mana-mana lelaki yang ingin berkahwin juga diwajibkan untuk membawa satu kepala sebagai salah satu berian. Namun, kaum Murut tidak memilih kalau bab-bab memotong kepala ni. Sebab sama ada lelaki ataupun perempuan, tua atau muda, sehinggalah ibu mengandung dan juga kanak-kanak juga tidak akan terkecuali daripada dipotong. Di antara semua suku-suku kaum pemotong kepala ini, pemotong kepala Murut diceritakan antara pemotong kepala yang agak kejam dan ganas. Selain itu, kepala-kepala ini juga digunakan untuk tujuan penuaian padi. Ia akan diletakkan di sebuah peti yang dikenali sebagai tangkop, di mana tangkop ini yang berbentuk silinder dengan saiz ketinggian lebih kurang 3 sehingga 4 kaki adalah tempat penyimpanan padi. Kepala-kepala manusia ini akan diletakkan bersama beberapa helai daun silat dan beberapa tulang binatang. Ini supaya semangat padi yang tersimpan di dalam tongkop ini akan terpelihara dan untuk menghalau anasir-anasir yang jahat supaya hasil tuaian dan rezeki si pemilik padi bertambah berlipat ganda. Oke guys, jadi videonya seperti itu ya. Kalau gue pikir di sini ngeri ya, tradisi-tradisi zaman dulu itu khasnya itu adalah memotong kepala guys. Luar biasa banget. Gue nggak habis pikir dan ini benar-benar sangat di luar nalar banget sih kalau menurut gue ya. Oke, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.